si nuanken janah si perani galindu. Lit kalak erlayar alu kapal si babo lawit. Terpuji Tuhan, ras kebenaran arah penginaya, erlayar ras usaha. Kerina si ilakokenna ietehna gunana. Tete kita i bas Kitab Ende-enden 290 ayat si pemenas, si peteluken. Si begiken kata Dibata, pemeken kata Dibata si pemena ibuat i bas Roma 12 ayat 1 seh 2. Roma 12 ayat 1 seh 2 ioge secara tunggal. Lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninaku, inget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si rurung. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka bage, banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Seh jenda nge pengogen Kata Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna. Haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Badia, bujur dingen mehuli kal Kam, o Tuhan, Dibata kami si Mada Kuasa. Tangkas kal isaksiken ras igejapken kami kerna keleng ateNdu si tetap nemani kegeluhen kami, terkhusus pe i bas kebaktin perjalani kami wari enda. Bujur kal nin kami, Tuhan, i bas Kam mereken cuaca si mehuli, janah pulung kami kerina perpulungenNdu alu ermeriah ukur. I bas kami enggo ngaloken uli pendahin peranin kami sekalak-sekalak, guna ipersembahken kami man Tuhan i bas paksa enda. E maka guna tole petetap dingen petangkas sura-sura Tuhan nandangi kami, ngerana Kam arah kataNdu man kami, Tuhan, gelah tole iangkai kami kerna sura-suraNdu si arus ilakoken kami. Pasu-pasu Kam, kuasai Kam kami kerina perpulungenNdu si pulung enda, gelah alu bage, Bapa, tutus ate kami nehken kata Tuhan, erpemegi cuping kami, la ipemersik kami ukur kami, janah idalanken kami kataNdu. KemahenNdu si nehken kataNdu pe, Bapa, KesahNdu si Badia si ngkuasai ia, e maka tep-tep kata si ibelaskenNa rehna i bas Kam nari. Ngerana dage Kam man kami kerina, Tuhan. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas minggu enda. Minggu enda igelari Minggu Perawatan Inventaris Gereja, tapi bas minggu enda ka me kita ngelakoken kerja rani. Alu kata si deban, Minggu Kerja Rani enggo sidalani, janah minggu enda me praktekna i bas kita nehken persembahen kerja rani. Si jadi palas pengogenta e me kapken Ulangen bindu 16 ayat 19 seh ayatna 12. Ayat, ulangi kami, Ulangen 16 ayat 9 seh ayat 12. Iogeken kami man banta kerina, mari sitengkehken bagenda nina Kata Dibata. Kerja rani. Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani gandumndu. Kenca bage maka bahanlah kerja rani guna pehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa. Buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang, ras diberu balu-balu si tading i kutandu. Lakoken e i bas ingan ersembah si sada e. Jaga maka tetap iikutkenndu perentah-perentah enda. Ola lupa maka nai kam jadi budak i Mesir. Enda sehna Kata Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Uga pengejapenta wari enda? Meriah ukurta? Ih, biasana adi kalak rani meriah ukurna e. La boleh biasana kalak adi dung rani e bercuti ya bage. Mejuah-juah. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, i bas sada bagin Kidung Jemaat nomor 439, refna nina Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Bage nina ma. Arah lagu enda banci siangkat sada penungkunen. Penungkunenna e megaken, apakah menghitung berkat Tuhan satu hal yang mudah untuk dilakukan? Coba sijawab bas pusuta sekalak-sekalak. Apakah menghitung berkat Tuhan dalam kehidupan kita adalah satu hal yang mudah untuk dilakukan? Jawab kami arah lebe enda nari, jawabenndu kerina, tentu bukan sesuatu yang mudah. Ya. Tentu bukan hal yang mudah menghitung berkat Tuhan. Sebab tergantung ku bas kesadarenta kerna pasu-pasu Tuhan bas geluhta. Kita dapat menghitung berkat Tuhan ketika kita menyadari, mengakui berkat Tuhan dalam kehidupan kita. Adi misalna labo pernah sisadari bahwa segedang geluhta dan semua yang ada dalam kehidupan kita ini adalah berkat dari Tuhan, jadi jangan heran maka menghitung berkat Tuhan itu jadi satu hal yang sulit bagi kita. Sebab siakap kai si lit i bas kita e, e kerina bekas usaha ras gegehta. Begitu juga ketika kita sudah punya kesadaran bahwa semua yang ada pada kita itu berasal dari Tuhan, maka kita juga tetap akan mengalami kesulitan menghitung berkat Tuhan. Ya. Jadi orang yang tidak menyadari bahwa hidupnya, segala yang dia punya itu adalah berkat dari Tuhan, akan sangat sulit bagi dia untuk menghitung-hitung berkat Tuhan. Sama juga halnya ketika kita sudah menyadari dan mengakui bahwa hidup kita dan segala yang kita punya itu adalah pemberian Tuhan, juga akan sangat sulit menghitung berkat Tuhan. Engkai nindu min? Sebab pada akhirnya kita tahu bahwa labo kepeken ngasup kita erkira kerna pasu-pasu Tuhan. Orang yang menyadari bahwa semua yang ada dalam hidupnya itu adalah berkat dari Tuhan, dia tidak akan mampu menghitung berkat Tuhan. Kenapa? Karena seyoganya kita tidak akan bisa menghitung berkat Tuhan dalam kehidupan kita. Yang mana yang mau kam hitung? Napas kehidupanndu, kesehatanndu, anak-anak, keluarga, cucu, kempu, pekerjaan, dan semua yang ada dalam hidup kita, yang mana mau kita hitung? Tidak akan terhitung. Kita tidak akan, labo kita ngasup erkira kerna buena ras ulina pasu-pasu Tuhan man banta. Perpulungen kekelengen ni Tuhan. E maka kedungenna, ketika kita menyadari berkat Tuhan yang besar dalam hidup kita, si turah bas dirinta tak lain dan tak bukan adalah rasa syukur, kagum, dan ketedehen ate guna ngataken bujur man Tuhan. Em nina ndai, "Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya." Oke. Ya. Ketika kita menyadari berkat Tuhan si mbelin man banta, ya, la lit si banci silakoken selain rasa syukur, bujur Tuhan. Kagum luar biasa Tuhan, ras merincuk metedeh kita ngataken bujur man Tuhan. I bas bahan khotbahta, iperentahken Dibata gelah bangsa Israel ngelakoken pesta panen ntah pe kerja rani. Kai tujun Dibata nehken perentah enda man bangsa Israel? Salah sada tujunna e me kap gelah bangsa Israel tetap nginget perbahanen Dibata nandangi bangsana i bas paksa si lepas. Banci sinen i bas 3b, Bage pe ayat 12 ndai ikatakenna, "Gelah kidekah geluhndu lalap ingetndu wari sanga kam ndarat i Mesir nari, ingan kiniseran e." Ras ayat 12 nina, "Jaga maka tetap ikutkenndu perentah-perentah enda, ola lupa maka nai kam jadi budak i Mesir." Jadi kerja perentah ngelakoken kerja rani enda, tujunna e mekapken gelah bangsa Israel tetap mengingat perbuatan Allah di masa lampau. Nai bangsa enda labo kai pe selain budak i taneh Mesir. Ya. Tapi erkiteken pasu-pasu ras kiniulin Dibata, itaruhken Dibata bangsa enda ku taneh Kanaan yang berlimpah susu dan madu. I jah ia berusaha, e maka rulih pendahinna. Jadi maka ingetna luar biasa kebaikan Tuhan. Janah ayat 12 tangkas ikataken bahwa jaga, kata jaga i jenda bahwa perentah ngelakoken kerja rani enda itu tetap menjadi sesuatu yang harus dikerjakan di tengah-tengah kehidupan bangsa enda. Supaya mereka tetap mengingat, kalau bukan karena perbuatan Tuhan, mereka akan tetap menjadi budak di tanah Mesir. Perayaan enda ilakoken labo sekedar rutinitas belaka, ya, melainken sada proses pertumbuhan iman ras tindaken pehaga Dibata erkiteken perbahanenna man bangsana. Jadi labo hanya ilakoken bangsa enda kerja rani tep-tep tahunna, ya, kenca 7 minggu rani gandum si pemena, labo hanya sekedar rutinitas, tapi itu adalah sebuah pertumbuhan iman ras tindaken pehaga Dibata. Kerja rani wari enda si peringeti 7 minggu kenca mena, wari raya kerja rani maksudna, iperingeti 7 minggu kenca menaken rani gandum. Wari raya enda merupaken wari raya ngataken bujur ntah pe ermeriah ukur kerna peranin si ipasu-pasu Tuhan. Jadi perpulungen kekelengen ni Tuhan, kerja rani enda e mekapken momen kita ngataken bujur man Tuhan, momen kita ermeriah ukur erkiteken enggo ibere Tuhan kita rani. Jadi adi lit kita si berjut-berjut, tidak cocok jadi wari kerja rani, ya, karena wari kerja rani wari ermeriah ukur, wari ngataken bujur. E maka cirem kam lebe kerina, ya. Me enggo kin babandu buahndu ndai kerina. Gajut-gajutndu gia me enggo sikap. Si Tuhan adi bage. Ya. Jadi kita wari enda ermeriah ukur. Kenapa kita bersukacita? Karena kita sudah rani i bas pendahinta sekalak-sekalak. I bas wari kerja rani e, bangsa Israel maba persembahen erpalasken ukur meriah man Tuhan, nina ndai bas ayat 9 ras 10. Sue ras pasu-pasu Tuhan si enggo ialokenna lewat ulih juma. Enda menarik enda, ya. Jadi keadilan itu adi sinen i jenda bukan sama rata memang. Tapi nina i jenda, i bas wari kerja rani e, bangsa Israel maba persembahen ukur meriah rikutken pasu-pasu si ibereken Dibata man bana. Enda enggo jadi catatan penting, ya. Ayat 11 nina. Ayat 10. Alu maba persembahen ukur meriah man bana, buena rikutken pasu-pasu si iberekenna man bana. Buena nina, rikutken pasu-pasu si ibereken Tuhan man bana. E maka perpulungen kekelengen ni Tuhan, arah perikonta enda, piga-piga hal si perlu sicermati berkenaan berkaiten ras sikap maba persembahen si pehagaken Dibata, e me kap, si pemena, persembahen si ibaba e erpalasken keriahen ukur dingen buena rikutken pasu-pasu si ibereken man banta. Jadi enda hal pertama i bas sikap kita maba persembahen ngerja rani, e me kap alu keriahen ukur, janah buena rikutken pasu-pasu si ibereken Tuhan man banta. Tapi perlu siidah, keriahen ukur i jenda labo persembahen si sembrono, ya. Jadi, keriahen ukur, meriah ukur nina, labo persembahen si sembrono, ntah pe rikutken selera, ntah pe meriah siakap saja. Sabap megati kap bage ningka. 100.000 ngenca ukurku, pokokna meriah ukurku. 100.000 kin meriah ukurku, 50.000 kin meriah ukurku, ninta. Jadi keriahen ukur si maksudkenna i jenda e me kapken ermeriah ukur erkiteken si gejapken luar biasa pasu-pasu Tuhan. E maka meriah ukurta mpersembahkenca. Jadi bukan menurut selera kita. La menurut selera e perpulungen kekelengen Tuhan. E maka persembahen kerja rani enda perlu isikapken alu mehuli, ntah pe sungguh-sungguh guna mpehaga Tuhan. Sebab Tuhan pe labo asal-asalen mere pasu-pasu ku bas kegeluhenta. Pernahkah Tuhan memberi berkat asal-asalen man banta? Tidak pernah sepertinya. Seharusnya i bas kita mereken persembahan man Tuhan pun tidak boleh sembrono, la asal-asalen. Tapi rikutken pasu-pasu si ibereken Tuhan man banta. Kita pe iajak, si peduaken, si perlu sicermati, kita pe iajak ncidahken biak kepate man temanta i bas keriahen ukur si igejapken kita kerna pasu-pasu Tuhan bas geluhta. Ayat 11 nina, "Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu ras kalak Lewi, kalak pertanda, anak melumang, diberu balu-balu si tading i kutandu." E kap maka kerja rani e ningen pulung kita kerina ras anak-anakta. Ya, ras si tading i rumahta, si nampati kita, kalak pertanda. Ras diberu balu-balu, anak melumang nina. Sebab kerja rani juga adalah momen kita ncidahken rasa kepate man kalak si kekurangen. Maka, kari kita, nca dung kari nulisken pengakunta, me lit kita naruhken luah, nca me lit ka kita kari nukur luah. Luah si tukur ndai kari bereken man kalak si kurang mampu. Umpamana, e kap kepate nina i jenda. Tukurndu kari rimo ntah beras, wegi. Bereken man kalak si lit i bas kekurangen. Contohna. E maka ndai bas ayat 11 nina, kerina kalak enda subuk kalak pertanda, diberu balu-balu, anak melumang, iikutsertaken i bas kerja si meriah enda sebagai tanda solidaritas teman-temanta manusia, khususna si mesera baban geluhna. Alu bage, ulih pendahin si pasu-pasu Dibata i bas geluhta la hanya ngadi bas kita, tapi pe nampati ras erguna man kalak si deban. Ya. Ayat 12, perpulungen kekelengen ni Tuhan. Tole pe itegasken Dibata, ya, bangsa Israel perlu ncidahken ketaaten i bas ngikutken perentah-perentah enda. Engkai maka perentah guna ngelakoken kerja rani enda tetap sipatuhi? Erkiteken kita harus tetap mengingat kai si enggo ibahan Dibata i bas masa si lewat. Maka kita enda pe kerina bisa menjadi seperti sekarang, berproses, me bage. Pasti ngendume pe kita ndarami dahin enda kerina. si dahinta, si mendahinken. Tapi ndarami erlajar kita, tamat ka kita sekolah, si ndarami dahinta, berjalan dengan baik, ibereken Dibata ka pendahinta, si totoken gelah lulus ka kita PNS, P3K, ras debanna, kerina e adalah proses si icidahken Dibata bahwa pada dasarnya kerina si terjadi bas kegeluhenta itu adalah berkat Tuhan. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, e maka ngataken bujur man Tuhan menjadi salah sada, enda kuakap si jadi perenungen man banta. E maka ngataken bujur man Tuhan menjadi salah sada respon iman kalak si nggejapken kiniulin Tuhan i bas geluhna. Jadi secara Alkitabiah banci sikataken bahwa persembahan kerja rani kita itu adalah respon iman kita terhadap berkat Tuhan dalam kehidupan kita. Kalau kita memiliki pengenalan yang benar akan Tuhan dan kesadaran akan berkat Tuhan, tentu kita akan patuh ras tutus i bas mereken persembahan si terbaik man Tuhan. E adi sigejapken ras sisadari bahwa kita bisa rani gajian, ngalo arah usahata seh i bas wari enda, itu semua karena Tuhan. Pemere Dibata man banta banci saja berbeda-beda. Sebab pendahinta pe berbeda-beda. Gegehta pe banci saja berbeda-beda. Tapi i bas si enda, la kita lupa bahwa persembahen si erpalasken ukur meriah, merekensa ras i bas dampar si deban meriah ka min ukur Tuhan ngaloken persembahenta e. Maka enda kuakap perlu sipegejap-gejapken. Asa si persembahken kita enggo me meriah ukur Tuhan kari ngalokensa. Enda kuakap perlu sirenungken, ya. Sebab kuakap la lit si mesera. Jelas kal cataten ikataken Dibata i jenda man bangsa Israel, rikutken pasu-pasu si ibereken Dibata man bana. E maka ola kal kita mekarus i bas kita mereken persembahan kerja ranita man Tuhan. Sebab Tuhan sudah memberikan berkat-berkat terbaik man banta terlebih dahulu. Si selanjutna, ikut buat bagin ras nikapken persembahan kerja rani alu mehuli jadi sada proklamasi iman si ncidahken lit pengarapenta kerna wari si pepagi si isikapken Tuhan man banta. Langa dibagi ningku rusur bicara adina memang sisadari bahwa perintah ngelakuken kerja rani enda juga, perintah ini juga seh man banta. Kuakap bicara 1.000 tah 2.000 saja sada wari kam sisihken untuk Tuhan, e pe enggo luar biasa, kan bage? Pas kerja rani, siendesken si mehulina man Tuhan. Memang tidak bisa terpungkiri, kita juga banyak keperluan kita yang lain. Tapi selaku kalak si erkiniteken, kita tidak bisa mengesampingkan bahwa yang terutama dan yang terlebih dahulu yang harus kita lakukan adalah ucapkan syukurlah kepada Tuhan, pemberi berkat, pemberi pekerjaan kepada kita. E maka, ula kita mbiar perpulungen kekelengen ni Tuhan, bagi nina ndai invokasiota i bas Kuan-kuanen 3 ayat 9 seh 10 nina, ya, ogeken kami sampai 10. Mehamatlah man Tuhan alu mpersembahken uli jumandu si mehulina kal man baNa. Enda enggo ka ipake kata kal. Si mehulina kal man baNa. Nah, selanjutna nina, adi bage perbahanenndu, la banci lang dem lumbungndu alu gandum, dingen lau anggurndu sampur seh lanai siat ingan munikensa pe. Dan saya selalu mengimani dan percaya akan janji Tuhan melalui firman-Nya. Maka, ula kita mbiar guna mereken si mehulina man Tuhan, sebab perpulungen kekelengen ni Tuhan, ketika kita mampu mpehaga Dibata alu mereken persembahenta si mehulina, maka Tuhan juga pasti akan selalu memberikan yang terbaik juga arah berkat-berkatNa di masa yang akan datang. Amin pe mungkin lit tantangan i bas pendahinta, tapi kita tetap mengucap syukur i bas pemeliharaan Tuhan. Si terakhir kal, perpulungen kekelengen i Tuhan. Persembahen terjarani si baba kita enda jadi salah sada sumber terbesar si menopang pelayanan gerejata. Arah terjarani si pepulung kita mehue pelayanan-pelayanan si banci silakoken i bas gerejata. E maka mari sibuat baginta, ergiah-giahlah kita maba persembahenta ku rumah Tuhan. Mari sibuat baginta, situlisken pengagunta. Ya, sitaruhken luahta alu meriah ukur jenari sibuat ka kari luah e. Lakukanlah yang terbaik i bas nehken persembahen terjarani bas paksa enda. Karena labo terkira kita uga buena pasu-pasu Dibata ku bas kegeluhenta. Jadi enda me persingen kata Dibata man banta perpulungen kekelengen i Tuhan. Adi bage perbahanenndu, nina ndai bas Amsal, la banci la dem lumbungndu alu gandum. Maka Tuhan si masu-masu tetap kegeluhen bage pe pendahinta kerina sekala-sekala. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan. KataNdu enggo idengkehken kami. E maka bukaken pusuh kami, gelah ola ipemersik kami ukur kami. Sebab patut kal kami mpehaga Tuhan si enggo masu-masu kami tak terhingga. E maka arah momen terjarani enda, Bapa, banci min kami ncidahken buah kiniteken kami, alu mereken persembahen terjarani kami si mehulina man Tuhan, rikutken pasu-pasu si ialoken kami. Bujur, Bapa, enda me pengarapen kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen si lit i bas belang-belang doni enda, ninta dage. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i si nguda-nguda nari, si sogel i amin, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentah Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah pulung Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen dipersilahken kundul kam kerina. Genduari bereken kesempaten man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, erpalasken Masmur 16 ayat 6 nina, "Lanai tanggung buena pemerendu man bangku, seh kal ulina pemerendu e." Tupung kita ngendesken persembahenta sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 385 ayat 1 ras seterusna. sipesikap ukurta, ras kita ertoto kerna persembahen ras syafaat, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, situhuna labo kami metunggung mere man bandu. Sebab persembahan yang layak hanyalah persembahan Kristus di kayu salib. Semua yang ada dalam kehidupan kami, kerina si lit kiniliten kami, Tuhan kap si merekensa. E maka tanda pengakun ras pe pengataken bujur kami. Iendesken kami persembahen kami bas paksa enda. Pasu-pasu Kam, Tuhan, gelah persembahen enda metunggung ia i adepenNdu dingen tuhu-tuhu jadi pasu-pasu ku tengah-tengah pelayanen gerejaNdu. Bage pe Bapa, pasu-pasu Kam kerina anak-anakNdu si ngunahken persembahenna, gelah tambah-tambah tetap kemalemen atena, tambah-tambah kesangapenna arah kerina pendahin usaha si idahikenna. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami bas paksa enda, Bapa, Kamlah tetap si petuguhi kiniteken kami kerina perpulungenNdu, gelah wari lepas wari semakin kami memahami kerna keleng ate Tuhan si mbelin ku tengah-tengah kegeluhen kami. E maka arah kerina dampar kegeluhen kami ngasup kami mpehaga Kam, subuk arah kami neken persembahen si mehulina, subuk i bas kami peduli nandangi kalak si deban, bage pe i bas kami ngerana ras ngelakoken si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, ajari kami gelah selalu terjadi pertumbuhan dari hari ke hari. Bapa si ni Surga, ertoto ka pe kami bas paksa enda, Bapa. Nandangi perpulungenNdu si bas paksa enda lit i bas keadaan sakit, ntah pe pemulihen kesehatan. Tetap itotoken kami kekelengen kami Nande Utari beru Simatupang, Bapa Heri Sembiring, Nande Edward beru Panjaitan, Nande Wira beru Ginting ras Nande Elfridanta beru Ginting. Bage pe ibegi kami bas paksa enda Bapa Jupri Sitepu sangana opname rumah sakit. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu kekelengen kami enda, gelahna kesehatenna pe banci ertambah-tambahna. Jenari Tuhan tetap si mereken semangat, bage pe pengarapen ras kiniteken si paguh. Bapa si ni Surga, ertoto ka pe kami bas paksa enda Tuhan, nandangi perpulungenNdu si enggo ka nehken tanda pengataken bujurna erkiteken igejapkenna pasu-pasuNdu ku tengah-tengah jabuna. Keluarga kekelengen kami Bapa Putri Tarigan, erkiteken i bas keleng ate Tuhan, tanggal 1 Oktober, genap umur Bapa Putri Tarigan 70 tahun. Janah kerina keluarga lit i bas sehat mejuah-juah. E maka mindo kami Bapa Kam tetap si masu-masu orang tua kekelengen kami enda, i bas pertambahen usiana tetap ia sehat-sehat, mejuah-juah, dingen semangat itambah-tambahken Tuhan, tambah-tambah pe keriahenna bas nalani usia saitunna arah persadanna ras Tuhan. Ras kerina anak-anak kempu pe, pasu-pasu Tuhan, sehat mejuah-juah ia kerina. Bage pe Bapa nandangi keluarga Bapa Hendra Sembiring, erkiteken lias ras perkuah ate Dibata si nemani keluarga, maka nande tengah jabu enggo banci mulih rumah sakit nari. Janah ertoto kami Bapa nandangi kekelengen kami Nande Hendra Sembiring, gelahna tambah-tambahindu kesehatenna Bapa, gelah kondisi tanganna yang si retak i bas paksa e si enggo operasi akan semakin baik dan dipulihkan ras isempurnaken Tuhan. Kerina tambar si pakekenna Tuhan memberkati, Tuhan si memulihken ia. Bage pe pasu-pasundu Bapa kekelengen tengah jabu, Bapa Hendra Sembiring, anak permain ras kempu pe kerina i perantauan. Pasu-pasu Tuhan, gelah tetap sehat-sehat, mejuah-juah, sangap i bas kerina pendahinna. Bage pe Bapa nandangi keluarga Irmanda Tarigan, erkiteken bekas perkuah ate Dibata enggo tubuh anak dilaki ku tengah-tengah jabuna. Nande ras anak pe lit i bas mejuah-juah. Pasu-pasu Kam keluarga enda Bapa, bereken, tambah-tambahkenndu kesehaten man nande, janah anak si mbaru tubuh pe tumbuh kembangna pe pasu-pasu Tuhan, sehat, bertumbuh dengan baik dan penuh hikmat. Tambah-tambahindu ka rejeki ku tengah-tengah jabu enda. Bage pe nandangi anak kekelengen Tuhan, Hesti Triana beru Sembiring, katakenna bujur erkiteken pengarak-ngarak Tuhan i bas pendahinna, janah bapa i tengah jabu pe enggo sehat. Maka malem atena Bapa. E maka mindo kami, ertoto kami kerna anak kekelengenndu enda pe. Pasu-pasundu tetap kegeluhenna, pendahinna, gelah tetap lancar i bas pendahinna, sangap ia, tetap sehat, janah Gelah kerina sura-sura ras pengarapenna Dibata si ngadepkenca ras mereken si mehulina. Janah Bapa i tengah-tengah jabu pe Bapa Epa sendiri semakin sehat. Bapa si di Surga, bage pe nandangi kekelengen kami, keluarga Bapa Sri Sembiring Depari. I bas keriahen ukurna, i bas pasu-pasu Tuhan, maka ikatakenna bujur. E maka toto pe kami Bapa nandangi keluarga enda, tetap pasu-pasu Kam, gelah tetap ia mejuah-juah, sehat-sehat, terlebih-lebih Bolang Lala, gelah kondisi kesehatenna secara medis pe banci tetap stabil. Bage pe nande Sri ntah pe Iting Lala, banci tetap lit i bas keadaan sehat ras semangat, aminna pe usiana enggo lanjut ntah pe sedur. Keleng ate ras pasu-pasu Tuhan si mpegegehi dia, si mereken semangat bage pe kemalumen ate. Kerina keluarga, anak permain kempu pe kerina pasu-pasu Tuhan. Bapa si di Surga, ertoto pe kami Tuhan, nandangi keluarga kekelengen kami, diaken kami Nande Maya beru Sembiring, i bas kelawesna ras kekelengen i bas piga-piga wari si ngelewat. Kamlah tetap Bapa si masu-masu keluarga diaken kami, tambah-tambahindu Bapa pengabul si rehna i bas Kam nari, gelah megegeh, sabar, dingen tetap ia semangat dan tidak putus asa, apalagi ka sampai nadingken pelayanenna. Tapi gegeh Tuhan kari si mengasup ia menjalani hari-hari geluhna, ngasup ia, janah sehat ia, bage pe ras anak-anak kerina, Tuhan si ngaturken kegeluhenna. Bage pe Bapa nandangi keluarga pertua emeritus kami, Bapa Louis Ginting, i bas kelawesen tigan Louis i bas piga wari si ngelewat. Kam si pegegehi kerina keluarga Bapa, lebih-lebih Nora, Nande Louis, bage pe ras kerina keluarga, gelah lampas kerina terapul dingen megegeh i bas kelawesen orang tua i tengah-tengah jabu. Kerina kegiaten gereja i bas sada minggu ku lebe enda pe Bapa, pasu-pasu Kam, gelah banci kerina ilakoken sue si ngena atendu. Kerina perpulungenndu pe Bapa, tergejap man bana tanggung jawabna i bas kerina dahin-dahin gerejandu. Jenari Bapa, ertoto pe kami nandangi perpulungenndu si berulang tahun selama sada minggu enda. Musa Tarigan, 70 tahun, Dokter Tuti Nurbaya Ginting, 61 tahun, Suyanto Saragi, 60 tahun, Veronita beru Ginting, 46 tahun, Freddy Ricardo Saputra Sembiring, 43 tahun, Juliana beru Sembiring, 41 tahun, Winata Sapista Gurusinga, 40 tahun, Hernawati Ginting, 38 tahun, Lismona Rista beru Sembiring Sinulaki, 35 tahun, Epi Octavia Sitepu, 27 tahun, Andra Kesuma Barus, 20 tahun, Christian Raskita Pelawi, 19 tahun. Kerina anak-anakndu si berulang tahun i bas tanggal ketubuhenna sekalak-sekalak. Dibata si mereken man bana kesehaten, kemalemen ate, keri pasu-pasundu persekolahen pendahinna, Dibata si masu-masu kerina toto ras pengarapenna, tambah-tambah keriahenna ras pe kemalemen atena i bas Tuhan. Bapa si di Surga, enda me pengarapen kami, endesken kami kerina kegeluhen perpulungenndu ku bas tanNdu, bangsa ras negara kami pe la lupa kami notokenca, Dibata tetap si erdahin alu kuasaNdu, supaya semakin baik dan semakin baik. Bujur Bapa, enda me pengarapen kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Ersikap kita guna naruhken buah persembahan kerjaranita ku lebe, sue bagi si enggo iaturken seksi acara. Sope kita naruhken buah, mari sisaksiken lebe tarian buah page ras mejuah-juah i bas anak Permatata. Di mana posisi Tuhan?